And again, what it is though? Baby started as Yemani ngokabani ke ngokulo mama Africa. Oy. She's for the stalato. She's for the stalato. Ayisoze kaloku. She didn't even cover inansika. I-valuables zakhe. Nansi iyabonakala nayo i-ladies area. Ayini mani ayini. Uyabona ke ngoku wenza inansika i-earthquake ngenansika ngendawo uzohlala which ke ngoku ayinolunga edansoli lonto leyo because kunganyuka i-high blood ze-elder amarasta xabane nje because amarasta amanintsi ayigqibele kudala. Ayini mani lo mama Afrika ayini marasta, ndicela irasta lalo okanye lakhe limbambe eshiqi. Kaloku kumkani ikhona ikumkani lingenza umsebenzi walo apha. Tyhini umama Afrika ade bevulnerable ngolihlobo. Hey.